Ko e lotu whakaaho ki a whakaloto lahi mua whakatua melie me he wholofola. Ka veinga, ko koe pe e sihova. Potu wholofola, uluaki tui wahe taha walu, vesi tolu ono ko ngā kimui ki he vesi tolu fitu. E sihova, koe o tua o e palahame, o Aisake, pia mo Isileli. Tuku ke hā he ahoni koe o tua koe i Isileli. Pea ko ho o se vāniti au, pea ko ho o wholofola, ua whai aki ai ngahi mea ko eni. E sihova ke ke tali au. Ke tali au kai ilo ai kakaini ko koe pe sihova ai o tua. Pea ko koe ko ke whakawhoki mai ho nau loto. E meni, ke tau loto. E sihova ko hoku o tua. Mahino mai kia te au he ahoni, oku ikai ke toi iai ha o tua he universini, e tatau mo koe. Ko koe toko taha pe ai o tua oku mo ui. Pea koe pole ia ki he eku mo ui he ahoni, ke talaki ki mamani, ko koe pe sihova ai o tua o langi mo mamani. Pea ko hono whakahino hino, mo hono whekau, oku meihe tohi tapu, ainia oku tuunga naki ai eku tui, mo eku amanaki. Tali au eiki, ke tali au, pea ke taope mo koe sisu, pea ke whakamahino ki mamani, ko koe pe sihova ai o tua. Iho kua whape sisu kalaisi, ko koe hoku whakamoui. E meni. Whakamaaluat ke te koe, ke kau mai, ke ta lotu hufia i he hauani. Koe wholofola o e ahoni, ko hana whakamahino he palofita ko Ilaisia, ki he kau palofita loi, ai huafa o sihova, ko ia pe ai o tua mo ui. Ne lotu ai Ilaisia ki he o tua ke whakamahino ki he kau palofita loi, oku loi pea oku ikai mo oni ai o tua, oku nau lotu mo tui ki ai. Pea pehe ai e Ilaisia i he ene lotu, aia koe wholofola ia o e ahoni. Tali lotu mai sihova, kai ilo he kakaini, ko koe pe ai o tua. Pea na e tali lotu ai o tua ki a Ilaisia, o ne mana i ho nau lotolotonga. Pea na nau tō fo o hifo kotoa o nau lea whakataha, ko sihova pe ai o tua. Whawhetai sisu, ko tui o ko tau. Kau ngā whakamooni whakataha mo Ilaisia he ahoni. Sisu, ko koe pe ai o tua mo ui, o ku mau tui mo whalala ki ai. Lotu mawai pe ki he eiki, te kaki ki ai si o ngahi fia mau. Talatu, tene whakaai si e tau ngahi fia mau kotoa pe. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.